Sebelum kita mulai Sound of Worship pada malam hari ini, kita mau sama-sama datang kepada Tuhan, kita akan berdoa. Bapa yang baik, kami mengucap syukur buat kasih dan kemurahan-Mu dalam setiap kehidupan kami. Terima kasih buat pemeliharaan Tuhan yang luar biasa. Sampai pada hari ini kami tahu kami ada bukan karena kuat gagah kami, tapi karena kebaikan Tuhan, kemurahan Tuhan dalam hidup kami Tuhan. Pada malam hari ini kami bersyukur kami bisa sama-sama berkumpul di Sound of Worship. Kami sama-sama merendahkan hati kami Tuhan. Kami sama-sama bersepakat mengangkat tangan kami untuk kami berdoa, membawa bangsa kami Indonesia ke dalam tangan-Mu. Kami percaya ketika kami bersepakat ada sesuatu yang besar akan terjadi pada bangsa ini, akan ada pemulihan Tuhan atas Indonesia. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa yang baik. Kami siap mulai Sound of Worship pada malam hari ini. Kami serahkan dari awal sampai selesainya ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus, mari kita sama-sama yang percaya katakan amin. Puji Tuhan, shalom semuanya. Saya percaya bahwa kita terus ada dalam sukacitanya Tuhan. Dan yang terpenting adalah kita semua sama-sama di sini datang untuk menyatukan hati kita dengan satu kerinduan bahwa kita ingin bahwa Indonesia penuh dengan kemuliaan Tuhan. Tuhan, kami umat-Mu, Tuhan, kami datang di hadirat-Mu saat ini Tuhan. Membawa bangsa kami, negeri kami Indonesia Tuhan. Terima kasih Tuhan. Yes Lord. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu Kau telah tebus bangsaku, genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu, hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negeriku Indonesia. Ku berdoa Indonesia penuh kemuliaan-Mu, Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Boleh sama-sama saya ajak setiap kita yang ada di Zoom meeting ini untuk nyanyikan pujian ini dari awal. Sebab Engkaulah Yesus dan Tuhan kami. Sama-sama nyatakan, Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu Kau telah tebus dosaku, genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Nyatakan, hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu, hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negeriku Indonesia. Ku berdoa Indonesia penuh kemuliaan-Mu, Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Nyatakan, hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu, hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negeriku Indonesia. Ku berdoa Indonesia penuh kemuliaan-Mu, Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Saya mau ajak sama-sama kita nyanyikan. Ku rindu melihat kemuliaan-Mu, hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negeriku Indonesia. Ku berdoa
bagi kemuliaan-Mu. Ku berdoa Indonesia penuh kemuliaan-Mu. Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Nyatakan Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Mari naikkan syukur-Mu dan sembah-Mu buat Tuhan. Sebab Engkaulah Tuhan yang layak disembah. Dan biarlah segala suku dan bangsa datang menyembah-Mu Tuhan. Kami nyatakan berkat buat negeri kami, atas bangsa kami. Ini kerinduan kami, ini segenap hati kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur Tuhan atas bangsa kami. Kau jadikan bangsa kami bangsa yang sungguh luar biasa. Kami menyatakan berkat atas Indonesia Tuhan. Terima kasih Tuhan. Besar dan ajaiblah karya-Mu. Kau adil dan benarlah jalan-Mu. Dia raja segala bangsa yang maha kuasa. Mulia nama-Mu. Sekali lagi nyatakan besar dan ajaiblah karya-Mu. Kau adil dan benarlah jalan-Mu. Dia raja segala bangsa yang maha kuasa. Mulia nama-Mu. Mari boleh angkat tanganmu, nyatakan Dia layak. Layaklah segala bangsa sujud kepadamu. Sebab Kau Allah yang kudus, layak disembah. Mari nyanyikan pujian ini dari awal. Nyatakan Dia besar. Besar dan ajaiblah karya-Mu. Adil dan benarlah jalan-Mu. Dia raja segala bangsa yang maha kuasa. Mulia nama-Mu. Kami mau nyatakan nama-Mu Tuhan. Layaklah segala bangsa sujud kepadamu. Sebab Kau Allah yang kudus, layak disembah. Mari angkat kedua tanganmu di hadapan Tuhan. Layaklah segala bangsa sujud kepadamu. Sebab Kau Allah yang kudus, layak disembah. Untuk selamanya kami menyembah-Mu Tuhan. Forever
Kami percaya satu hal bahwa kehendak-Mu terjadi atas bangsa kami. Biarlah kehendak-Mu nyata atas bangsa kami Tuhan. Ini hati dan kerinduan kami Tuhan. Sebab itu kami ada saat ini bersama-sama Tuhan. Karena satu kerinduan kami biar Engkau mau nyatakan kuasa-Mu atas bangsa kami. Yes Lord, yes Lord. Layaklah segala bangsa sujud kepadamu, sebab Kau Allah yang kudus, layak disembah. Mari angkat suaramu, boleh sembah Tuhan. Layaklah segala bangsa sujud kepadamu, sebab Kau Allah yang kudus, layak disembah. Sebab Engkau Allah yang kudus, sebab Kau saat ini Tuhan, anak-anak-Mu akan bawa setiap doa mereka untuk bangsa Tuhan. Terima kasih Tuhan. Yes Lord. Yes Lord. Thank you. Tuhan Yesus, terima kasih untuk hari ini, di mana kami masih dapat berkumpul memuji memuliakan nama-Mu. Engkau adalah Allah yang baik yang selalu menyertai hidup kami. Ampunilah segala kesalahan yang kami tidak berkenan di hadapan. Kami juga mau berdoa untuk semua anak-anak-Mu yang sedang bersekolah. Kami bersyukur dalam masa pandemi kami masih bisa bersekolah, walaupun hanya lewat online. Biarlah Tuhan memberi hikmat dan kemampuan supaya kami dapat belajar dengan baik dan semangat dalam belajar. Kami juga mau berdoa untuk guru-guru yang mengajar. Kau beri mereka kesehatan dan kesabaran dalam memberikan ilmu. Biarlah usaha dan jerih payah mereka tidak sia-sia. Ilmu yang kami dapatkan bisa berguna bagi masa depan kami. Tuhan juga membalas kebaikan guru-guru kami berlipat kali ganda. Kami juga berdoa untuk orang tua kami yang mendampingi kami. Tuhan beri kesehatan dan umur yang panjang. Pekerjaan mereka Tuhan berkati agar berhasil dan beruntung. Tuhan juga jauhkan kami dari hal-hal yang buruk. Terima kasih Tuhan Yesus, di dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Terima kasih Tuhan, pada malam yang indah ini Bapa, kami bersama-sama FLC Family bersatu hati sepakat berdoa kepadamu ya Bapa, agar Engkau memberkati seluruh negara di dunia ini Tuhan, khususnya bangsa kami, bangsa Indonesia, agar kami mampu dan dapat menghadapi tantangan yang diakibatkan COVID-19 baik saat ini maupun di masa yang akan datang. Kiranya Engkau Bapa dapat memberikan kekuatan dan hikmat kepada pemerintah Indonesia khususnya dari level yang tertinggi yaitu Bapak Presiden beserta staf, para menteri, gubernur, bupati, wali kota, sampai ke tingkat RT dan RW, agar mereka dapat mengatasi masalah yang terjadi saat ini, agar kebijakan-kebijakan yang diambil oleh pemerintah dapat tepat dan sesuai dengan kehendak-Mu ya Bapa. Ya Tuhan, kami juga berdoa untuk para tenaga kesehatan dan para relawan, dokter, perawat yang menangani COVID-19 yang berdiri di garda depan Tuhan. Kau selalu beri mereka kesehatan dan biarlah mereka selalu dalam lindungan-Mu. Engkau berkati mereka semua ya Bapa. Kami berdoa juga untuk penanganan vaksin di negeri ini ya Tuhan, agar dapat berjalan dengan lancar. Semua masyarakat dari lapisan atas sampai yang terbawah semua dapat tervaksinasi. Kami berdoa juga Tuhan untuk ekonomi di negeri ini ya Bapa. Engkau pulihkan ya Tuhan.
Kami berdoa untuk seluruh gereja-gereja dan hamba-hamba Tuhan di seluruh dunia, terlebih lagi di Indonesia, khususnya FLC Family ya Tuhan. Agar kami semua umat Tuhan diberi kesehatan, kekuatan, dan kami tidak tawar hati menghadapi keadaan saat ini, tetapi tetap bersemangat. Dan segala sesuatunya, segala kebutuhan kami Engkau cukupi ya Bapa. Dan kami tidak kehilangan pengharapan dalam Engkau Yesus, karena hanya Engkaulah sumber pengharapan dan kekuatan kami. Terima kasih Bapa, kami sudah berdoa di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih Tuhan. Kami menyembahmu Tuhan. Kami sembah, kami puji namamu Tuhan. Kami datang di hadirat-Mu, membawa doaku. Kami sujud, rendahkan diri, menyembah-Mu. Ampunilah, sayangilah bangsa kami, ya Tuhan Allahku. Pulihkanlah, sembuhkanlah hati ini, hidup ini, pulihkanlah. Ini doaku untuk bangsaku. Lawat Tuhan, pulihkanlah negeri kami. Kami datang di hadirat-Mu, membawa doaku. Kami sujud, rendahkan diri, menyembah-Mu. Ampunilah, sayangilah bangsa kami, ya Tuhan Allahku. Mari saudara, pulihkanlah, sembuhkanlah
pulihkan Tuhan. Saya boleh mengajak setiap kita, boleh angkat tangan kita. Boleh sama-sama ambil beberapa saat ke depan untuk masing-masing kita boleh nyatakan doa bagi bangsa. Lewatlah bangsa kami Tuhan, jadilah kehendak-Mu Tuhan, jadilah sesuai dengan rencana-Mu. Dimanapun saudara berada saat ini, kau boleh angkat tangan-Mu, kau boleh nyatakan doa-Mu. Dimanapun engkau berada, jangan berhenti berdoa untuk Indonesia. Kami sembah Engkau Allah penuh kuasa, Engkau Allah penuh kuasa, karya-Mu sempurna. Kau tidak pernah tinggal diam Tuhan atas jiwa-jiwa yang menangis akan-Mu, yang menantikan pengharapan, pertolongan. Kami bawa hati kami bawa doa kami. Kami mau lepaskan berkat atas Indonesia, atas negeri kami Tuhan. Syakaraya namanya sirarara namanya sikanama. Syakaraya namanya sikanama namanya sikanama. Kami perkatakan berkat atas bangsa kami. Kami perkatakan kemuliaan Tuhan dinyatakan. Terima kasih Tuhan. Kami naikkan sembah kami, karena kami percaya hanya dari-Mu pertolongan itu datang. Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, Kau yang layak, Kau yang layak. Terima sembah kami, segala pujian dan sembah kami. Oh Yesus, haleluya. Terima kasih Tuhan. Biarlah pujian ini adalah salah satu pujian yang kami mau terus nyatakan sebagai doa kami Tuhan. Mana kami mau terus perkatakan berkat dan bukan kutuk atas bangsa kami Tuhan. Saat ini Tuhan, kami mau nyatakan diri kami bahwa ini adalah tugas kami untuk berdiri bagi jiwa-jiwa yang menangis akan Engkau Tuhan, jiwa-jiwa yang kehilangan pengharapan, jiwa-jiwa yang menanti-nantikan Engkau Tuhan. Terima kasih Tuhan. Yes. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu.
yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rencana-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema, hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami tahu hati-Mu ada di
bagi bangsa ini, bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Nyatakan sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Pujian kami Tuhan bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan. Hanya namamu Tuhan ditinggikan. Nyatakan namanya besar. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Thank you Jesus. Thank you. Terima kasih Tuhan. Biarlah pujian dan penyembahan kami pada malam hari ini menjadi doa dan kerinduan kami dari hati kami Tuhan. Biarlah penyembahan kami menyenangkan hati-Mu Tuhan. Dan biarlah Engkau timbulkan dalam setiap hati kami masing-masing yang ada di Zoom pada malam hari ini Tuhan. Bahwa kami mau terus dan tidak berhenti untuk mendoakan bangsa di mana kami berdiri. Kesejahteraan bangsa kami. Kami mau berhenti memperkatakan kutuk atas bangsa kami, namun kami mau menggantikan itu dengan perkataan berkat atas bangsa kami Tuhan. Karena di mana kesejahteraan bangsa kami itu adalah kesejahteraan kami sendiri Tuhan. Kami tahu kehendak-Mu jadi atas Indonesia Tuhan. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur, kami berdoa. Amin. Terima kasih buat tim Praise Worship pada malam hari ini, Echa dan Eko yang sudah memimpin kita. Saya percaya waktu kita bersama-sama menyatukan hati untuk berdoa, Tuhan pasti pulihkan bangsa kita Indonesia untuk kemuliaan-Nya, amin. Dan seperti tadi Echa katakan, jangan hanya berhenti pada malam hari ini, setiap hari kita berdoa di rumah kita masing-masing secara pribadi. Jangan lupa kita terus doakan bangsa Indonesia, terus doakan kota kita. Kita percaya ada pemulihan terjadi atas bangsa kita. Dan saya mengucapkan terima kasih sekali lagi buat kehadiran Bapak Ibu Saudara semua pada malam hari ini. Mohon maaf juga buat kendala teknis yang terjadi sehingga kita pindah platform ke Zoom. Nanti ke depannya kalau kita sudah bisa di YouTube lagi, kita akan informasikan kepada Bapak Ibu Saudara. Dan saya percaya nggak mengurangi hadirat Tuhan yang kita rasakan pada malam hari ini, walaupun harus mendadak pindah platform, tapi biar kita percaya bahwa kita percaya ada sesuatu yang baik yang kita terima dari Tuhan pada malam hari ini. Oke, selanjutnya saya serahkan kepada senior pastor kita, Pastor Jos dan Sister Alena untuk menutup Sound of Worship pada malam hari ini. Terima kasih. Halo semuanya, selamat malam, puji Tuhan. Thank you buat semua yang sudah join di Sound of Worship malam ini. Semua tim yang terlibat, seharusnya kita bisa tadi live di YouTube, tapi pasti ada rencana Tuhan yang terbaik. Terima kasih untuk kesabaran, kekompakan, selalu yakin di dalam pujian penyembahan, Dia hadir. 2-3 orang berkumpul, Dia hadir, dan kita semua lebih daripada itu. Jadi saya yakin semua yang ada di SOW malam ini benar-benar bisa menikmati setiap menit dan jam yang
kita boleh lalui sama-sama di dalam penyembahan, dan doa-doa yang kita naikkan tidak ada yang sia-sia. Di Alkitab, dari Perjanjian Lama masuk ke Perjanjian Baru, begitu banyak contoh bagaimana kesembuhan, bagaimana pemulihan, bagaimana pertobatan bisa terjadi. Kalau kita perhatikan setiap konteks, bagaimana pemulihan, kesembuhan, pertobatan bisa terjadi, dasar utamanya itu sederhana. Karena belas kasih Bapa. Sampai akhirnya anak yang tunggal, dia lahir, dia hadir di dunia, Yesus melakukan penebusan, Yesus dalam perjalanan pelayanannya, semua dasarnya, kekuatannya adalah belas kasih. Saya berdoa, kita berdoa, semua keluarga FLC, semua pribadi di FLC, semua pasangan, benar-benar bisa hidup sebagai anak-anak Yesus yang punya belas kasih. Waktu kita hidup dengan belas kasih, yakin deh, di dalam kelemahan, di dalam kekurangan, di dalam rasa khawatir, ada rasa takut, percaya kita tidak sendirian. Waktu kita hidup dalam belas kasih, kita bukan hanya bisa bersyukur, tapi lebih daripada itu, kita bisa merasakan di dalam Dia tidak kekurangan. Karena sungguh anak-anaknya tidak akan ditinggalkan. Karena Allah kita adalah kasih. Saya berdoa, saya percaya lewat apa yang tadi Echa sama Eko telah bantu kita dalam penyembahan, setiap pujian kata-katanya mengandung belas kasih. Biarlah semua kita dijamah hatinya, dijamah kehidupannya, sehingga malam ini kita bisa tidur istirahat enak, dan kita punya gairah, bahkan bisa melihat kota kita, bangsa kita menghadapi pandemik ini, kita akan keluar lebih daripada pemenang. Kita bersyukur untuk perubahan yang telah terjadi di level PPKM ini. Bahkan kita tahu beberapa minggu yang lalu semua orang, kita bahkan sampai hari ini ada ketakutan yang besar karena virus tambahan, yaitu Delta. Tapi puji Tuhan, minggu demi minggu berlalu, segala sesuatunya lebih terkontrol. Itu karena mujizat Tuhan. Jangan berhenti berdoa, jangan berhenti percaya, karena semua kita akan dipakai oleh Tuhan. Kita akan bersaksi, dan kita akan menyampaikan kabar baik bagi sesama. Your turn. Shalom FLC family. Luar biasa ya hari ini, semua tetap bisa memberi waktu untuk berdoa sama-sama. Sister percaya di mana kita dengan sengaja berdoa sama-sama, khususnya untuk Indonesia, untuk kota kita, negara kita bisa berdoa dalam satu kesatuan, dan di mana ada kesatuan, di situ juga berkat dicurahkan. Dan kita mengucap syukur kalau FLC peka dengan kehidupan berdoa, kehidupan worship, menyembah, karena itu juga yang menyenangkan hati Tuhan. Dan khususnya di hari-hari seperti ini, kita harus lebih dan lebih lagi bersandar kepada Tuhan. Dan mungkin di saat hari-hari seperti ini, kita sebagai manusia punya banyak keterbatasan, tapi kita tetap harus bersyukur dan bersemangat karena kita masih diberi kesempatan untuk sama-sama memuji, memuliakan nama Tuhan. So, FLC family, stay safe, stay motivated, dan berdoalah terus satu sama lain, jagalah terus waktu di mana bisa berdoa sama-sama memuji Tuhan di dalam keluarga inti kita masing-masing, di rumah kita masing-masing. Dan sister percaya Tuhan Yesus sangat senang dengan kegiatan kita seperti itu, bukan hanya karena sekedar mengisi waktu, tapi karena kita sungguh-sungguh mencari hadiratnya. Amin. So
We truly miss all of you. We hope that we can meet face to face anytime soon. Tapi biarlah jangan lewat Zoom ini yang menjadi limit kita, tapi kita justru memakai Zoom atau media yang lain untuk stay connected dalam satu unity. Tuhan Yesus memberkati. Thank you semuanya. Saya akan tutup dengan doa berkat. Yuk sama-sama. Arahkan hatimu, angkatlah kedua belah tanganmu malam ini di weekend ini. Terima berkat terbaik dari Tuhan di kehidupanmu. Percayalah mujizat sudah terjadi. Jeritan hatimu itu sampai ke Tuhan. Bahkan apa yang tidak pernah engkau pikirkan, bayangkan, yang belum engkau bisa rasakan, Tuhan sudah paham. Jadi kuatkan hatimu, tetap bersandar, tetap berharap, karena kehidupan kita, nafas kita begitu berharga bagi Dia. Kiranya berkat kasih, rahmat, anugerah, damai, sejahteranya Tuhan malam ini melimpah-limpah turun hadir di hidupmu, memenuhi kehidupanmu, menyemangatimu. Mujizat sudah terjadi, yang sakit disembuhkan, yang lemah dikuatkan. Setiap kebingungan Tuhan berbicara secara pribadi dalam waktunya. Hikmat yang melimpah turun hadir di kehidupanmu. Luar biasa. Mulai hari ini, malam ini, sampai seterusnya. Di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, di dalam nama Tuhan Yesus kita yang diberkati dan selalu siap menjadi berkat malam ini, sama-sama semua katakan amin. Thank you semuanya. Thank you everyone. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu